Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añárar báiyain gom asó né? Aziyar video mazé kessú fake hóbor ókkol, fake news ókkol, Iranor dani Israilor babute duñredde, inor hotá hoiyum. Ere ehón hóboror mazé dahá zadde, ere beci newsor mazé, beci endilla appsor mazé, ere beci beci endilla dhoóñr dhoóñr hámla goijjé de endilla video ókkol dahá. Ziyánore uggúa Indiyar mazé uggúa Muhammad Zubair buli hoi asé. Híbaye endinore fake hóbor inore talac gorí gorí. Yián aziyar video no, ennan folana ottor video eilla gorí gorí ere cúndor gorí báñgi dedde asé. Te aksar video fake dahá zar. 2024-or video, ya 2023-or, 2022-or, endilla furana video re maincé beci share goré. Yián añí ere cúruttu diyum, onora sai fariba. Te ehón main detail or mazé aiccúm. Foila cúrur mazé Irane hámla goijjé dé ere, foila cúrur mazé Irane hámla no goré. Zedin Iranore hámla goijjé, yar bade Irane hámla no goré. Irane ki goijjé hoilé, tarár plan bodoli félaiye. Bodoli ore foila cúrur mazé tará decór bútore ziín niki dalal asé, jasus asé, goddar ókkol asé, ziíne Musadolla ham goijjé, endilla endilla manúic kessúre dóri dóri thíkana gorí diye. Tarár thíkana jahannam en gorí jahannamot duñrai diye. Yián óilde ekkán dhoóñr ekkán shocking breaking news. Kiyólla hoilé Iranor mazé hámla goijjé diya jasusor zoriya, dalalor zoriya, beci hámlare sóthik gorí ore gorí faijjé. Te ehón yián gorí baade Iranor hodún proxy asé, ziín endilla ata asé, Iranor dec asé de inor mazé táke. Itará ki goijjé, foila cúrur mazé binna drone di feçaiye. Cúrur mazé eriya 100 tanik drone in uggúa rasta thík asé né nái saibólla di feçaiye. Yián Iranor sorkare diyé de no hoiyére deny goijjé. Yar baade Irane, Iranor drone ziín asé iín totally Israelot foóñsi de 24 gónta, 25 gónta, 23 gónta, 22 gónta, 2 gónta, 1.5 gónta, endilla endilla báñgi zagói. 2 gónta asé de hín eddur dure no za. Inor range hom. Ziín 2000 kilomitar asé, 1700 kilomitar asé, 1700 mail. Mail loiyóre kilomitar loi fúañr no sai abar. 1700 kilomitar asé de hín 24 gónta lage, 25 gónta lage, 23 gónta lage, héndilla héndilla tará range inor, drone inor. Téla range inor zettór mazé dure, dure mari fare, hínor zaite yó hétun cómo lage, zaite aste aste za. Téla endilla kessú drone itará foila cúrur mazé hámla goijjé dé ere, kessú drone saijjé, sariyóre, kintu kessúre Jordone mari félaiye, Musolman eriya. Yar baade Siriyar mazé ziba Rohingyar adoijja mujahed ziba asé, Julani, goddar, Musolmanor goddar, lal samarar kutta, Julani ziba asé, hítar kintu kessú ki goijjé, hótom gorí diyé drone ore. Yar baade Saudi Arob kutta ziba asé, íte yó mariyóre kessú drone félaiye. Yar baade Jordonor dháke, Saudi Arobor dháke, yar mazé arekkán Kuwait ne Muwait asé de, yián yó félaiye. Iín beggún óilde Amerikar kuñir ókkole óde óde riyel moidanor mazé aiyóre Israelore mani kabu gorér. Te ela héndilla mazé itará ki goijjé, amotto dhoóñr dhoóñr héndilla hypersonic missile asé de hín maijjé. Te mariyóre foila cúrur mazé 120 ba maijjé enke, kintu kessú missile zaiyóre target óiye successfully. Yar baade ziín Israelor Tel Avivor mazé manúic asé, iín bicí dárgoi, bicí doore, duñri duñri zak bani bani óre zargoi, endilla dahá giyé. Toi ela dhoóñr dhoóñr missile ín foille hondilla hondilla nuksan óibo ela báfi só. Toi endilla Gazar mazé báñgi de héndilla bilding ókkol, iyáttun aró bodda bodda bilding dorot dorot báñgi féle mari ori. Te hére beci manúic luksán óiye de, mogor zahér no goré. Yar baade zibá Mossad asé, Mossador headquarter beci dhoóñr, endilla headquarter yó mari ore fúçai di féle. Uggwá bodda uggwá endilla Guardian News, uggwá beci dhoóñr uggwá channel. E channel ibáttun, news ibáttun zaiyóre endilla uggwá reporter e report gorér. Zettór mazé report gorér, zettór mazé report gorér ar foila report gorí faribó en hoiyé. Yar baade zettór mazé BDB gorér, Mossador headquarter mari fúçai diye en hoiyér ar. Yar baade híbare ar BDB goittó no de, minit dui minit aní ekkán BDB beci viral óiye, release óiye. Yar baade íbare dóri félaiye, endilla hoiyóre ekkán hóbor baire. Te ehón ahér anjam ki óiye? Ódode ítara bodola loiye de, hénnan successfully bodola loi faijje, yián hono bodola no, en hoiye. Aró bodola baki asé. Te ela zettór mazé ítara hámla goijje, ela Israele plane loiyóre, biman loiyóre, endilla maiyafuain ókkol giyé de, larar biman loi, héntu diyan biman mariyóre félai diye, en hoiye, uggwá pilot dóri félaiye hoiye. Yar baade arekkán biman foijje buli hoi, házinna mani félaiye buli hoiyóre hóbor óiye. Totally tinnán biman félaiye, ziín F-35 buli hoó, F-35 iriya. Te héndilla bimanoré félaiye, ziín duniyar mazé beci popular, mani beci barik biman. Tinnán biman félaile, ekkán biman 7.5 arob enkor, 15 arob thiañ, dholar thiañ. Era 21.5 arob thiañ foijjonto félaiye de iriya, yiánor mani 22 arob, 22.5 arob thiañ foijjonto félaiye de. Hédun thiañ luksán goijje tinnán bimanor mazé. Yar baade aró hámla goredde thaim inor mazé dahá giyé de, ziín mizail ókkol mare, mizail inor power beci hóraf. 8 minitor mazé foóñse goi, 10 minitor mazé foóñse goi, 12 minitor mazé foóñse goi. Endilla, endilla serious, hótornak mizail inor endilla range, endilla hóraf de. Zeilla añár zubanottú hotá neelile, zeilla power loi neele, endilla toratori, toratori target ore success gorí fare en hoóde. Te ehón zibá uggwá giya asé Iranor supreme leader ibáye jongor elan gorí diye. Ar Iranor ziín public asé, iíne yó jongolla buli óre, larailla buli óre, elan gorí dibálla buli óre dabao banar, mani horotal ókkol gorér, rastar mazé neeli giyói. Yar baade neeli giyóre ela, yiántu ki goijje? Zibá supreme leader asé, ibáye larair elan gorí diye. Toi larai aijjó cúru, óite fare aziya ratiya beci hótornak, hótornak hámla goríbo Irane. Duniyar itihásor mazé leká zade héndilla hámla ókkol goríbo. Te ehón Israelor ziín kuñir ókkol asé, ín beggún dai ói, kessú gañtot góilloi, public ó beggún gañtot góilloi, gúm giyói, hána giyói, bát giyói, héndilla ói giyói. Dinor mazé ziín hámla óiye, iínor mazé public ókkol dár goijje, héndilla beci beci dahá giyé, Tel Avivor mazé, hokkán cóoror mazé goijje. Te Dimonar mazé, Tel Avivor mazé, héndilla héndilla zaga iín ótiriya. Te aijjó bodola no óiye, bodola aró mani cúruwat, bodola loite bout cómoi asé en hoiye. Te bodola loibo, ódode, zendilla itarar nuclear facility re borbad gorí diye, endilla itarar nuclear facility re target goríbo en hoito sar. Te endilla endilla aró bout mamela ókkol asé itarar loiyóre. Te ehón ahér anjam hotá óile honnán en gorí, e duniya annán mazé zibá tin nombor lorai solibo hoór World War III, ibá cúru ói giyói. Ukraine or mazé zibá lorai ór, entu hono cúru no óiye, cúru óiye de ennantu. Te ehón zibá Amerikar fous ókkol asé, iíne toiyari lor Iranore maribálla. Ar Bortaniya Tortaniya ziín asé, Jerman Terman, Frans, iíne beggúlone de toiyari gorér itarare maribálla. Te ehón Iran háliyaga uggúa player, uitará player beci. Endilla yó sóke dahá zar, ar China yó óite fare lorai ibár mazé foribó de, Endilla dahá zar, lamibo de endilla dahá zar, Cainaye beci teknoloji ókkol diye. Yíanor zoriya foroborti Cainaye mal fathaiye, mal fathaiye de hín loiyóre kessú kamiyab hamlare successfully foóñsi faijje. Yar baade ehón Raciyattún uggwá general ziba Twitter or mazé dekí de, video ekkán, íba biye hoódde, Raciyar president ore hoódde 10 lak foijjonto fous noya noya toiyar gor, fous imma de gola, golaiyóre World War 3 cúru ói giyói, lorai imma de lama foribó, en hoór. Te ibá World War 3 cúru óiye de añárar life ot añára sóke dekíyum. Duniyar mazé aste aste sára duniyar kune kune bom maribó de dahá zar. Allaye beggúnore sói salamot rakók, añárar family re só, añára só, sói salamot táibolla añára dua goríyum. Hás gorí añárar koum báiyain ókkol tuáñra dua goríba. Ar Yurop Amerikar mazé asé de kuñir ókkol, Rohingya kutta ókkol ziín zaiyóre Yurop Amerikar mazé táke, iínolla ekkán dhoóñr sebok óibo. Endin ó óite fare dec félaiyóre bidec dháiyoi, elaintu félai decót aái zaibo de dahá zar. Te acá gorí eddúr óile kafi. Iranore Allaye cókticáli gorí tuille, Iranore kamiyab goríbolla añára beggúne dua goríyum. Beci beci hámla ókkol goijjé, target goijjé Irane. Kamiyab óiye, dhoóñr dhoóñr bilding ókkol báñgi dahaiye, dhoóñr dhoóñr endilla apartment ókkol báñgi dahaiye. Yar baade ar endilla military bodda bodda Tehran ore mari dahaiye. Ar héndilla biman uiththé de, larair biman ziyántu uçé héçe báñgi dahaiye, héçe mari dahaiye. Te alhamdulillah, beci kúci óiyi añára dekíyore. Hás gorí video aré beci beci share goríba. Kessú video añí entú play goríyum, YouTube e play goittó noder. Yar baade yó shortcut or mazé play goríbolla kucíc goríyum. Acá gorí onora saiba, sai baade share, comment goríba. Báiyaindor hañsé foóñsaiba, group or mazé share goríba. Eddúr óile kafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iín saiyóre añárar koumottú ibirot hásil gorónnan beci zoruri. Góror bútore goddar uçíle beci muckil de yián dahá zar.